ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat melakukan salat subuh berjamaah. Selanjutnya kita akan duduk sejenak di dalam surau ini untuk mendengar sedikit panduan yang berkaitan dengan agama yang kita kasihi, yaitu agama Islam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sebagaimana yang kita sama-sama dengar tadi, doa yang terakhir yang dibaca oleh imam, Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dengan husnul khatimah, dan janganlah engkau akhiri hidup kami ini dengan su'ul khatimah. Doa ini sangat mustahak. Doa ini sangat penting. Sebagaimana kita sama-sama maklum, corak hidup manusia setelah mati sangat ditentukan oleh keadaannya sebelum dia mati. Apakah dia dalam keadaan husnul khatimah atau sebaliknya su'ul khatimah. Husnul khatimah maknanya akhir yang baik. Su'ul khatimah maknanya akhir yang tidak baik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, innamal a'mal bil khawatim. Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasibmu adalah amalmu yang terakhir. Amal yang paling menentukan nasibmu setelah kamu mati adalah amalmu yang terakhir. Innamal a'malu bil khawatim. Barangkali kita biasa dengar innamal a'malu bin niyat. Betul, itu penting juga. Sesungguhnya amal diterima berdasarkan niat. Tapi jangan lupa satu lagi, innamal a'mal bil khawatim. Khawatim itu jamak dari khatam. Khatam itu maknanya penutup. Semua kita tahu bahawa setiap manusia mesti melalui 5 alam. Alam roh, alam rahim, alam dunia, alam kubur atau barzakh, dan alam akhirat. Alam dunia ini alam yang ketiga setelah alam roh dan alam rahim. Kegiatan yang kita lakukan dalam alam yang ketiga ini sangat menentukan kita akan bahagia atau sebaliknya menderita di alam berikutnya. Bukan alam akhirat saja, hatta alam barzakh.
Sebab dalam kubur pun ada nikmat dan ada azab. Yang namanya nikmat kubur dan azab kubur, di akhirat juga ada nikmat dan azab. Nikmat namanya syurga dan azab namanya neraka. Untuk melayakkan kita mendapat nikmat kubur dan nikmat syurga, sangat ditentukan oleh keadaan kita ketika kita akan mati. Nah, timbul pertanyaan, Pak Ustaz, macam mana cara yang paling tepat untuk mendapat husnul khatimah? Ini yang akan kita bincang lebih kurang 40 minit berikut. Cara yang paling tepat untuk mendapat husnul khatimah adalah taqwa dan istiqamah. Apa itu makna taqwa? Apa makna istiqamah? Dan tidak keterlaluan kalau Ustaz katakan, bila pada diri kita masing-masing ada taqwa dan ada istiqamah, besar harapan kita akan mendapat husnul khatimah. Perkataan taqwa, kita ulas dulu perkataan taqwa. Menurut bahasa, taqwa dari perkataan al-wiqayah. Al-wiqayah Al-wiqayah bahasa kita maknanya memelihara diri. Bagaimana pepatah orang-orang Arab? Tolong ikuti. Al-wiqayatu khairun minal ilaj. Memelihara diri itu adalah lebih baik daripada merawat atau mengobati. Ustaz yakin dalam English pun ada disebut. Sikap kita memelihara diri atau bertindak memelihara diri daripada ditimpa penyakit, jaga makan, jaga kesihatan, itu adalah better daripada kita merawat bila sudah sakit. Al-wiqayatu khairum minal ilaj. Merawat atau memelihara diri daripada diserang penyakit bila hujan kita berpayung. Makan, kita pilih makanan-makanan yang tentu, yang tidak memudaratkan. Itu semuanya menjaga. Dalam bahasa Arab dipanggil dengan al-wiqayah, dan al-wiqayah inilah makna asal dari taqwa. Memelihara diri dari sudut kesihatan, memelihara diri dari sudut maruah dan kehormatan. Orang yang tidak memelihara diri dengan dosa, contoh mudah hari ini, rasuah. Bila dia tidak pelihara diri daripada rasuah, orang seberang kata korupsi, ada kemungkinan tak maruah dirinya tercemar? Terpampang besar-besar, si fulan telah rasuah sekian bilion, rosak nama keluarga. Apa sebab? Sebab orang berkenaan tidak memelihara diri. Dari perkataan al-wiqayah inilah, ini belum lagi kita bercakap takwa yang berasal dari al-wiqayah. Betul tak dengan takwa
yang asal usulnya al-wiqayah, kita boleh terhindar dari azab kubur dan azab neraka? Betul tak? Boleh tak kita terhindar dari azab kubur dan azab api neraka bila kita lakukan al-wiqayah? Perkataan al-wiqayah inilah muncul kata taqwa. Definisi taqwa, ta'rif taqwa oleh para ulama bermacam-macam. Ada yang mendefinisikan atau mentarif taqwa itu sebagai dalam bentuk contoh. Dalam bentuk contoh. Taqwa bagaikan gunung. At-taqwa kal jabal. Taqwa itu bagaikan gunung. Bagaimana sikap gunung? Ditimpa hujan, angin ribut, puting beliung, betul tak? Yang namanya gunung tetap saja begitu, tidak berubah, tidak bergerak. Itu sebabnya orang yang bertakwa, dia hidup dalam keadaan susah kah, dia hidup dalam keadaan senang kah, kaya, miskin, tetap saja taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetap. At-taqwa kal jabal. Jabal itu maknanya gunung. Menurut Abdullah ibnu Mas'ud, takwa ialah, tolong ikuti, ayyuta'a wala yu'sa, an yuzkara wala an yuzkara. At-taqwa ayyu'ta an yuta'a wala yu'sa an yushkara wala yukfar an yuzkara wala yunsa. Demikian definisi takwa menurut Abdullah bin Mas'ud, seorang sahabat Nabi yang cukup terkenal. Takwa maknanya Allah hendaklah ditaati, jangan dimaksiati. Satu. Ayyushkara wala yukfar, Allah hendaklah disyukuri nikmat-nikmatnya, jangan dikufuri. Dua. Yang ketiga, ayyuzkara wala yunsa, Allah hendaklah diingat selalu, jangan dilupakan. Itu dia takwa. Menurut Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, beliau katakan takwa ketika ditanya, "Ya Amirul Mukminin, apa itu takwa?" Umar tidak jawab. Tapi Umar tanya balik kepada yang bertanya, "Jika kamu akan pergi ke suatu tempat, lalu perjalanan menuju ke tempat tersebut ditabur dengan duri-duri tajam, kaca dan lain-lain, tapi kamu mesti pergi juga ke tempat itu. Bagaimana sikap kamu?" Sahabat menjawab, "Saya akan berjalan menuju ke tempat itu dengan berhati-hati, waspada, supaya tidak terpijak duri-duri yang tajam." Jawab Umar, "Sikapmu itu yang namanya takwa." Oleh sebab itu, bila kita masuk supermarket, ingin beli sesuatu barangan dapur, bawa troli, betul tak? Satu demi satu barangan yang kita akan beli, kita akan pastikan ada cop halal ke, kita akan baca kandungannya. Kalau semuanya okey, baru kita ambil. Sikap berhati-hati tersebut, itu dia takwa. Itu menurut Sayyidina Ali, Sayyidina Umar ibn Khattab. Nah, definisi takwa yang paling diterima pakai oleh semua
sejak dahulu hingga hari ini, karena singkatnya dan padatnya adalah definisi takwa menurut Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Tolong ikuti. At-taqwa al-imtisalu bil awamir wal ijtinabu bin nawahi. Takwa ialah kamu buat apa saja yang Allah suruh dan kamu jauhi apa saja yang Allah larang. Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah, itu dia takwa. Definisi takwa yang diperkenalkan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu inilah yang diguna pakai sampai hari ini, karena singkatnya dan padatnya makna takwa tersebut. Oleh sebab itu, bila kita ingin mendapat husnul khatimah, sangat besar harapan bila dalam hidup ini kita isi dengan ketakwaan. Ingat hadirin dan hadirat, dalam Islam, khasnya pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, iman tidak tetap. Iman boleh bertambah dan boleh berkurang. Malah iman boleh tak Allah cabut bila Allah berkehendak? Boleh tak? Boleh. Di antara bukti iman itu tidak tetap, boleh bertambah, boleh berkurang. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 2 dari surat Al-Anfal. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuh zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu ialah orang yang apabila disebut saja nama Allah gemetar hatinya, dan apabila kepadanya dibaca ayat-ayat Allah, bertambah-tambah iman mereka, dan hanya kepada Allah mereka bertawakal. Dalam ayat tersebut Allah sebut 3 ciri-ciri orang-orang yang beriman. Apalagi Allah gunakan istilah di hadapan ayat tersebut, innama yang kita artikan hanya saja, yang dalam kaedah bahasa Arab disebut adatun lil hasr, yaitu huruf untuk menyatakan hanya saja, tidak yang lain. Maknanya apabila 3 sifat itu tidak ada pada diri seseorang, bermakna dia belum beriman dengan iman yang sempurna. Ustaz buat contoh ayat 10 dari surat Al-Hujurat. Tolong ikuti. Innamal mu'minuna ikhwah. Hanya saja orang beriman itu bersaudara. Maknanya antara orang beriman dengan persaudaraan tidak boleh pisah. Itu adalah sifat utama orang beriman, mesti bersaudara sesama orang beriman. Itu memberi makna. Apabila ada seseorang yang suka bertelingkah saja, bermusuhan saja,
bermasam muka senantiasa dengan sesama Muslim, imannya rosak. Sebab antara persaudaraan dengan iman dua yang tak boleh pisah. Itu sebabnya dia diikat dengan innama. Tadi kita ada sebut, tolong ikuti, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amal itu diterima berdasarkan niat. Kalau tidak lillah, tak diterima. Sekali lagi, innamal a'mal bil khawatim. Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasibmu setelah kamu mati adalah keadaan kamu menjelang matimu. Lihat tu faedah innama. Jadi berbalik kepada ayat 2 surat Al-Anfal. Hanya saja orang yang beriman itu mestilah orang yang apabila disebut saja nama Allah gemetar hatinya. Seperti kedengaran azan. Dia tidak akan buat kerja-kerja lain kecuali dia datangi panggilan ilahi. Betul tak? Azan itu adalah panggilan Tuhan. Yes. Kita apabila berkali-kali ayah dan ibu panggil tidak datangi, boleh tak kadang-kadang digelar sebagai anak tidak beradab? Padahal yang panggil itu ibu bapa. Sekarang Allah yang panggil kita. Satu, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Apabila ayat-ayat Allah disebut, apalagi ditafsirkan, bertambah-tambah imannya. Dari perkataan bertambah-tambah imannya, ini memberi isyarat iman itu tetap atau boleh berubah-ubah, boleh berubah-ubah, boleh merudum, boleh menaik, boleh meningkat, boleh menurun. Dan terhadap Allah mereka bertawakal, serah diri kepada Allah. Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah ketiga-tiga sifat tersebut. Amin ya Rabbal Alamin. Ini juga sebagaimana disebut oleh Allah di dalam surat Al-Kahfi ayat 13. Tolong ikuti. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Ashabul Kahfi itu adalah pemuda-pemuda amanu yang beriman terhadap Tuhan mereka. Ashabul Kahfi ada 7 orang, semuanya beriman. Innahum, sesungguhnya mereka, fityatun, pemuda-pemuda amanu yang beriman birabbihim terhadap Tuhan mereka. Lalu apa kata Allah? Wazidnahum huda. Lalu kami tambah-tambah lagi hidayah dan iman untuk mereka. Ini lagi dalil menunjukkan bahawa iman boleh bertambah dan boleh berkurang. Ini dikuatkan oleh Nabi SAW dalam sabdanya. Tolong ikuti. Al-imanu bid'atun wa sab'una syu'bah. Afdaluha la ilaha illallah wa akhiruha imatatul adza. Iman itu ada 73 cabang. Cabang iman yang paling tinggi la ilaha illallah, dan yang paling rendah membuang duri dari tengah jalan. Kalau ada duri, ada batu yang membahayakan orang lalu lalang, kita ambil, kita buang ke tepi. Itu juga salah satu cara atau salah satu ciri-ciri orang yang beriman. Dan di tengah-tengah itu Nabi sebut, tolong ikuti, as-sabru minal iman, an-nazafatu
minal iman. Al-haya'u minal iman. Kebersihan sebahagian daripada iman. Sabar sebahagian daripada iman. Rasa malu sebahagian daripada iman. Makin banyak sifat-sifat atau cabang-cabang iman dimiliki oleh seseorang, betul tak itu bermakna semakin sempurna imannya? Berapa banyak orang yang pemalu tapi pengotor? Berapa banyak orang yang pakaiannya bersih, badannya bersih, tapi tidak ada rasa malu, rasuah, berjuta-juta ringgit. Makin banyak sifat-sifat iman itu pada seseorang, makin tinggi. Makin kurang, makin rendah. Ini semua membuktikan bahawa iman itu tidak sama antara satu orang dengan orang yang lain. Okey. Hadirin dan hadirat yang saya hormati, kalau demikian makna takwa, kalau demikian makna takwa, orang yang bertakwa pasti berjaya. Coba lihat ayat 31 dari surat An-Naba. Inna lil muttaqina mafaza. Sesungguhnya untuk orang-orang yang bertakwa itu kemenangan. Barangkali para jamaah biasa dengar ustaz punya lembaga pendidikan di Batam namanya Mafaza. Walaupun dia adalah singkatan daripada Masjid Fatimah Az-Zahra, Mafaza, tapi dari sudut yang lain Mafaza maknanya kemenangan dan kejayaan. Itu sebabnya terhadap murid-murid MIBS, Mafaza Islamic Boarding School, Ustaz akan tekankan, bila kamu ingin menjadi orang yang berjaya dan belajar di Mafaza, kamu mesti jadi orang yang bertakwa. Sebab hanya orang yang bertakwa saja yang akan menang dalam pengertian yang sebenarnya. Hanya saja, kalau demikian makna daripada takwa, tak jadi juga. Kalau ketakwaan itu hanya sekali-sekala. Buat suruhan Allah tidak susah. Bila suruhan itu kita buat sekali-sekala. Menjauhi larangan Allah juga tidak sulit. Bila larangan Allah itu kita jauhi sekali-sekala. Yang sulitnya, betul tak? Ajaran atau suruhan Allah kita buat berterus-terusan, larangan Allah kita tinggalkan berterus-terusan. Berterus-terusan itulah yang dipanggil dengan istiqamah. Konsisten. Dan istiqamah pula akar katanya sama betul dengan mustaqim. Betul tak doa yang paling kerap kita ucap seharian minimal 17 kali adalah doa dalam surat Al-Fatihah? Betul tak? Tolong ikuti. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami ya Allah jalan yang lurus. Mustaqim maknanya lurus. Perkataan istiqamah diambil dari kata mustaqim. Kata Imam Ibnul Qayyim, ciri-ciri mustaqim ada 3.
Tanda-tanda mustaqim, jalan itu lurus, ada 3. Yang pertama sekali, jalan itu mesti dekat. Satu titik dihubungkan dengan titik yang satu lagi. Bila dihubung dengan garis yang lurus, betul tak? Dia adalah lebih dekat berbanding bila 2 titik tersebut dihubungi oleh garis yang bengkang-bengkok. Betul tak? Sebab tu kita bawa kereta di highway yang pada umumnya jalan yang lurus, kita rasa mudah berbanding berbelok-belok. Satu, cepat. Pertama, maknanya ciri-ciri Siratal Mustaqim dekat. Yang kedua, senang dilalui. Dan yang ketiga, cepat sampai ke destinasi. Oleh sebab itu, apabila seseorang itu dapat Siratal Mustaqim, Islam yang dia amalkan itu mudah, sebagaimana kita berjalan dengan mudah di jalan yang lurus. Yang kedua, cepat sampai ke destinasi. Maknanya cepat kita sampai kepada destinasi, iaitu redha Allah. Cepat sampai, dekat, dan cepat sampai kepada destinasi, iaitu redha Allah. Itu sebabnya kita sangat perlu memahami apa makna dan ciri-ciri utama Siratal Mustaqim. Okey, itu kita tidak bahas. Cuma Ustaz ingin hubung kaitkan istiqamah dengan mustaqim. Istiqamah maknanya berterus-terusan. Taat kepada Allah hendaklah berterus-terusan. Jauhi larangan Allah juga hendaklah berterus-terusan. Ini yang susah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh Abdullah bin Mas'ud, "Ya Rasulullah, mengapa janggut tuan, sideburn tuan, rambut tuan cepat memutih, beruban?" Nabi jawab singkat saja. Tolong ikuti. "Syayyabatni Hudun wa akhawatuha." Yang membuat aku ini cepat beruban adalah Hud dan rakan-rakannya. Kata ulama hadis, yang dimaksudkan dengan Hud itu adalah surah Hud ayat yang ke-112. Tolong ikuti. Apa dia ayat 112 surat Hud? "Fastaqim kama umirta." Hendaklah kamu istiqamah sebagaimana kamu diperintahkan. Salat, puasa, zakat, ihsan pada ibu bapa, tutup aurat bila di khalayak ramai. Betul tak itu suruhan Allah? Juga larangan-larangan Allah, jangan berzina, jangan mencuri, jangan berjudi, jangan minum arak, jangan rasuah, jangan. Berterus-terusan buat suruhan Allah, berterus-terusan jauhi larangan-larangan Allah. Itu yang susah. Ustaz ulang sekali lagi, ketika Abdullah bin Mas'ud tanya, "Ya Rasulullah, mengapa tuan kelihatannya cepat tua atau rambut dan janggut tuan cepat beruban?" Nabi jawab, "Syayyabatni Hudun wa akhawatuha."
Yang membuat aku ini beroban cepat adalah Hud dan rakan-rakannya. Dan rakan-rakan Hud itu ayat 112 termasuk Al-Qari'ah, termasuk Al-Waqi'ah, termasuk Al-Infitar. Semuanya di dalam juzuk yang ke-30. Sebagai contoh, Al-Qari'ah. Al-Qari'atu mal-Qari'ah wa ma adraka mal-Qari'ah. Hari kiamat, apakah itu hari kiamat? Tahukah kamu apa itu hari kiamat? Hari kiamat ialah suatu hari yauma yakunun nasu kal farashil mabthus. Ketika itu manusia bertaburan, bertebaran bagaikan serangga yang bertaburan, berterbangan. Taubahnya bagaikan gunung yang hancur bagaikan debu yang diterbangkan angin. Hadirin dan hadirat, bila kita dengar itu tafsirannya hari kiamat, timbul tak rasa takut? Yes, takut. Rasa takut itu yang membuat aku cepat beruban, kata Nabi. Ini belum lagi al-infitar. Idza as-sama'u fatarat wa idzal kawakibu intasarat wa idzal biharu fujirat wa idzal quburu bu'sirat alimat nafsum ma qaddamat wa akharat. Apabila langit dah pecah, apabila air laut naik tak dapat ditahan, apabila kubur dibangkitkan, orang-orang dari dalamnya berhimpun di padang mahsyar, lalu amalnya ditimbang, siapa amal baiknya lebih berat dia layak masuk syurga, siapa yang amal baiknya ringan dia akan masuk dalam neraka. Timbul tak rasa takut? Yes. Begitulah tafsiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya, yang membuat aku ini cepat beroban adalah Hud dan rakan-rakannya. Yang membuat orang ini tidak takut ni, karena tak takut pada itu semua. Baca Quran bagus tajwidnya tapi tak faham maknanya. Macam mana tak takut? Padahal kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Tolong ikuti. Al-imanu bihi, tilawatuhu, al-fahmu bihi, al-amalu bihi, tablighuhu ilal akharin. Kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Beriman pada Quran bahawa dia adalah kalamullah, isi kandungannya benar belaka. Yang kedua, tilawatuhu, membacanya dengan tajwid yang betul, idgham, ikhfa, qalqalah, mat. Baru 2. Yang ketiga, al-fahmu bihi, memahami Al-Quran. Quran diturunkan untuk dijadikan sebagai pedoman, bukan sekedar untuk dibaca. Dan sulit kita jadikan Quran sebagai pedoman bila kita tidak faham apa yang kita baca. Nah, faham. Setelah faham, baru yang keempat, al-amalu bihi, laksanakan apa yang awak sudah fahami Quran. Suruhannya dibuat, larangannya dijauhi. Itu sebabnya ayat 2 surat Al-Baqarah Allah dah sebut dah. Tolong ikuti. Zalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang yang bertakwa. Dan Quran sukar untuk dijadikan pedoman bila kita tidak faham. Mesti faham dulu baru kita dapat amalkan. Okey, perkara itu selalu Ustaz ulang-ulang untuk motivasi kita. Okey, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita sedang bercakap tentang istiqamah. Setelah bercakap tentang taqwa, sekarang istiqamah. Tajuk
pembahasan kita pagi ini sungguh penting. Ingin mendapat husnul khatimah, yang selayaknya kita bahagia di alam barzakh, alam kubur dan alam akhirat, kita mesti mendapat husnul khatimah. Dan cara yang paling tepat untuk mendapat husnul khatimah apa tadi? Taqwa dan istiqamah. Taqwa kita dah jelaskan. Apa makna istiqamah? Ada yang mengatakan istiqamah bagaikan gunung tetap. Ada yang mengartikan istiqamah dengan makna berterus-terusan, konsisten. Itu sebabnya sebagaimana yang Ustaz sebut semalam sebelum khutbah Jumaat. Apa makna Idul Fitri? Apa makna Ramadan? Apa makna Syawal? Ustaz ulang sedikit. Ramadan diambil dari perkataan ramad. Ramad maknanya panas yang membakar. Itu sebabnya para ulama menghubung kaitkan puasa Ramadan, dia dapat membakar semua dosa manusia. Ini sesuai dengan sabda Nabi, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang puasa Ramadan didorong oleh imannya dan mengharap keredaan Allah, Allah hapus segala dosanya pada masa silam. Itu sebabnya satu Syawal dipanggil dengan Idul Fitri. Aid maknanya kembali, Aid kembali. Fitri maknanya fitrah, yaitu suci. Oleh sebab itu setelah semua dosa-dosa dibakar karena puasa Ramadan, satu Syawal yang dipanggil dengan Idul Fitri kembali suci, bersih, sangat sesuai. Ini sesuai dengan sabda Nabi, tolong ikuti. Inna Ramadana syahrun iftaradallahu siyamah wa inni sanantu lil mu'minin qiyamah man sama ramadana imanan wa ihtisaban kharaja minadz dzunub kayaumi waladathu ummuh. Hadis riwayat Imam Ahmad dan An-Nasai. Sesungguhnya Ramadan itu bulan yang Allah wajibkan berpuasa padanya. Satu. Dan aku, kata Nabi, mensunatkan kepada umat Islam, umatku, agar qiyam pada malamnya, yaitu tarawih dan witir. Itu Nabi yang suruh. Allah hanya suruh puasa bulan Ramadan. Kata Nabi, aku yang suruh umatku supaya qiyam pada malamnya. Lalu Nabi teruskan, siapa yang puasa Ramadan didorong oleh imannya dan mengharap semata-mata reda Allah, maka terkeluarlah dari diri orang tersebut semua dosa-dosanya, sehingga dia bagaikan bayi yang baru dilahirkan oleh ibunya. Bapak-bapak dan ibu-ibu, betul tak? Baby yang keluar daripada rahim ibunya tidak bawa dosa sedikit pun. Tolong ikuti hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tiap-tiap anak yang dilahirkan adalah dilahirkan dalam keadaan suci, bersih, tanpa dosa. Begitu keyakinan kita umat Islam. Berbeza dengan keyakinan orang-orang Nasrani, Kristian. Kononnya anak lahir sudah bawa dosa warisan. Itu sebabnya Isa perlu disalib untuk menebus dosa umat manusia. Itu bukan akidah Islam.
dilahirkan oleh ibu bapa muslim ke, dilahirkan oleh ibu bapa kafir ke, anak tersebut tetap bersih. Itu sebabnya anak-anak, hatta anak-anak orang kafir, andai kata belum balik mereka dah meninggal dunia, betul tak tempat mereka garanti syurga? Yes. Adapun hadis yang selalu disebut-sebut, sebenarnya itu hadis palsu. Kata ulama hadis, waladuz zina la yadkhulul jannah, anak zina tak akan masuk syurga. Itu hadis palsu, kata ulama hadis. Allah yang maha adil tak akan pula persalahkan anak yang dilahirkan. Yang perlu dipersalahkan, yang perlu dipersalahkan dan dihumban ke dalam api neraka, betul tak? Ibu bapaknya yang telah berzina, sehingga akhirnya muncul anak tidak sah taraf. Hadis palsu. Malah kita berani mengatakan anak halal pun, andai kata membesar sampai dewasa, tidak beriman, tidak beramal saleh, juga patut tak layak dihumban dalam api neraka, walaupun anak halal. Itu prinsip. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya ketika Nabi SAW ditanya, ya Rasulullah, kata seorang badui, apa itu Islam? Nabi jawab, Islam ada 5. Kamu mengucap 2 kalimat syahadat, kamu salat, kamu puasa, kamu zakat, dan kamu naik haji dan umrah jika kamu mampu. Begitu berbalik atau meninggalkan Nabi, orang Badui tersebut, wallahi, saya akan laksanakan yang 5 itu saja. Kalau itu syarat untuk menjadi Muslim. Lalu kepada Nabi diberitahu, ya Rasulullah, si fulan itu setelah bertanya apa itu Islam, Tuhan jawab itu, dia kata dia tidak buat yang itu saja. Lalu Rasulullah panggil Badui tersebut. Rasulullah hanya berkata, tolong ikuti, fastaqim kama umirta, istiqamahlah sebagaimana kamu diperintahkan. Di sini nampak betapa pentingnya istiqamah. Itu sebabnya Syekh Hasan Al-Basri, seorang ulama ahli sunnah terkenal sejak zaman tabi'in lagi, sebab beliau sendiri ditahnik oleh Umar Ibn Khattab. Tiga bulan kemudian Umar Ibn Khattab dibunuh. Jadi Hasan Al-Basri ini didoakan oleh Umar Ibn Khattab setelah tahnik, belah mulut. Hasan Al-Basri ini yang berkata, apa kata Hasan Al-Basri? Membuat satu doa berasaskan ayat 30 dari surat Fussilat. Tolong ikuti surat Fussilat. Innal ladzina qalu Rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Coba dengar baik-baik makna ayat tersebut. Kalau tak salah ayat 30 surat Fussilat.
Sesungguhnya orang-orang yang beriman lalu mereka istiqamah, akan turunlah malaikat ketika dia sedang sakaratul maut. Nah, ini dia. Lalu malaikat-malaikat tersebut membisikkan di telinga orang yang sedang naza', jangan kamu takut, jangan kamu bersedih hati, syurga sedang menunggu kamu. Bergembiralah kamu bahwa syurga sedang menunggu kamu. Hadirin dan hadirat, betul tak? Bisikan tersebut adalah bisikan yang sangat menggembirakan. Betul tak? Berapa banyak orang-orang yang akan mati, kadang-kadang sakitlah, meraung-raunglah. Dan ada tak orang-orang yang sedang nazak, kadang-kadang tersenyum. Mengapa mereka tersenyum? Karena mereka mendapat bisikan-bisikan malaikat. Surat Fussilat ayat 30. Malah ada yang mengatakan bisikan itu pada 3 ketika. Pertama ketika sakaratul maut. Yang kedua ketika dia ditanya oleh Munkar wa Nakir dalam kubur. Malaikat akan protect dia. Dan yang ketiga, bisikan itu akan dibisik ketika amalnya sedang ditimbang. Jangan takut, jangan sedih, bergembiralah, syurga sedang menunggu kamu. Cuma untuk sampai ke peringkat itu ada 2 syarat. Syarat tersebut disebut oleh Allah pada awal ayat. Apa dia? Iman pada Allah, dan satu lagi istiqamah. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu. Sesungguhnya orang berkata Tuhan kami adalah Allah. Maknanya dia beriman kepada Allah. Tapi beriman tak cukup. Tsumma istaqamu, kemudian mereka istiqamah. Istiqamah maknanya terus menerus, berterus-terusan. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang beriman dan istiqamah. Atas sebab itulah Hasan Al-Basri create satu doa berasaskan ayat itu, dan bunyi doa itu, tolong ikuti. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Wahai Tuhan kami, Engkau adalah Tuhan kami. Anta rabbuna, kami beriman Engkaulah satu-satunya Tuhan kami. Summa farzuqnal istiqamah. Oleh sebab itu anugerahkanlah, berilah kepada kami sifat istiqamah, iman dan istiqamah. Terakhir, bapak-bapak dan ibu-ibu, orang yang bertakwa tidak bermakna orang tersebut tidak pernah buat dosa. Allah sebut pada ayat 133 hingga 136 dari surat Ali Imran. Tolong ikuti. Wasari'u ila maghfirah min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Bersegeralah kamu untuk mendapat ampunan dari Tuhanmu dan syurga yang lebarnya saja bagaikan jarak antara langit dengan bumi. Dan syurga sebesar itu Allah sediakan hanya untuk orang-orang yang bertakwa. Allah tidak pernah sebut dalam Al-Quran syurga untuk orang Islam. Uiddat lil muslimin. Tak. Allah senantiasa sebut uiddat lil muttaqin. Syurga hanya untuk orang-orang yang bertakwa. Lalu Allah sebut 5 sifat orang yang bertakwa pada ayat tersebut.
154, 155, 156. Pertama, mereka menafkahkan hartanya, tak kira mereka senang atau susah. Satu, suka infak, sedekah. Yang kedua, mereka dapat menahan amarah, wal kazimin al ghaiz. Yang ketiga, wal afina 'anil nas. Mereka sifat ketiganya suka memaafkan dosa orang lain. Yang keempat, innallaha yuhibbul muhsinin. Allah suka kepada orang yang berbuat baik. Dia suka berbuat baik. Nah, yang kelima, tolong ikuti. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfaru li dzunubihim wa man yaghfiruz dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sifat kelima orang-orang yang bertakwa, mereka melakukan dosa-dosa besar. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum. Sifat kelima orang-orang yang bertakwa, apabila mereka melakukan fahishah, iaitu perbuatan keji, zina ke, liwat ke, homoseks ke, dan dosa-dosa besar lainnya, itu semuanya fahishah, perbuatan keji. Atau mereka menganiaya diri mereka sendiri, juga membawa makna dosa-dosa besar. Zakarullah, tapi dengan syarat mereka segera ingat pada Allah. Wa may yaghfiru dzunuba illallah. Lalu mereka minta ampun pada Allah. Jadi orang yang bertakwa adalah orang yang juga pernah buat perbuatan-perbuatan keji, cuma mereka segera ingat pada Allah, segera tobat pada Allah. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Dan mereka berazam untuk tidak mengulangi lagi dosa-dosa tersebut. Ini memberi makna orang yang bertakwa bukan orang yang tak pernah buat dosa, tapi mereka segera ingat pada Allah, tobat dan tidak akan mengulanginya lagi. Lalu apa kata Allah pada penghujung ayat? Ulaika jazaohum maghfiratum mir rabbihim wa jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Ganjaran untuk orang yang telah memiliki 5 sifat itu. Mereka layak mendapat ampunan Allah. Mereka juga layak masuk syurga. Syurga Allah kekal abadi di dalamnya. Cuma ayat itu diakhiri dengan, tolong ikuti, wa ni'ma ajrul amilin. Ganjaran yang besar itu hanya bakal diperolehi oleh orang-orang yang mengamalkannya. Amilin. Allah tidak sebut wa ni'ma ajrul alimin. Ganjaran besar itu layak diperolehi oleh orang-orang yang tahu. Kita memang dah tahu ciri-ciri orang yang bertakwa. Pertama, suka memberi nafkah, tak kira senang atau susah. Yang kedua, dapat menahan amarah. Yang kedua, suka memaafkan dosa orang lain. Yang ketiga, suka berbuat ihsan. Yang keempat, yang kelima apa tadi? Mereka jika melakukan dosa-dosa besar, segera tobat dan berjanji tidak akan mengulanginya lagi. Bagi mereka mendapat ampunan Allah dan syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, mereka kekal abadi di dalamnya. Nikmat itu Allah sediakan bagi orang yang mengamalkannya, bukan sekedar tahu. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan itu. Amin ya rabbal alamin. Ustaz kira kita cukup sampai di sini dulu.
sesuai dengan Ustaz janjikan 40 minit tepat. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, wa ja'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, wa ja'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab ialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami, sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami, sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami nanti sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami, oleh sebab itu anugerahkanlah kepada kami sifat istiqamah. Ya Allah, kepada kami didedahkan pada pagi ini cara yang paling tepat untuk mendapat husnul khatimah, mati dalam iman dan amal saleh, adalah takwa dan istiqamah. Oleh sebab itu, berilah kami sifat takwa dan sifat istiqamah hingga akhir hayat kami. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.